tuma hangka kya ni kaisa no saya phunok laya ang wanji bai kogro puhi tini ang proof borok kha boje wanji ya ni rok ni sak ni borok no ang u kaisa kok samani Facebook o kaisa comment tuma rok ha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanji hi hojago na bele oroniyo baksa borok si khud si hojang na ama ang personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ro nai jeng pandaro pha thangka hajo ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho o hajo ketale wanji gorong hai si hi omo para rogo hojago normally chini normal life sung joto si bohai ke hobo but ang u comment to thangi sama bai tumano chaja ge ang bai kha tiprasa chalarong na ang haya hoi tongpu are chini borok rong na ang tumani haya honai ba chin borok o nai thok tongo joto jakan borok kaha sitra haya bokha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bohoya bini borok kaha mang hai bohoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lengka pungka ma ang bai bo ni rok sung hai ke homani bai hingka ke chuno chaja ge angkha sung tuma saya sakha ro jaga o tiprasa chalarong na haya hopu hai hopu chungno openly chini mungti haya ke hoi tong buku haya ke seiwei robo photo haya ro chini face add khai robo boti rono kini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chalarok na tumani ho bo kaisa sini rok roi tong sibo but chungno je openly chung burino je hai ke openly chuno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabo ni rok ni chaya ungpuro hangka ke joto phai tuma khai phai Tripura ni artist rok tani tuba tabuk ke shiring ta ke tumani pengya ni rok ni fro ke chungbo sawo but tabuk chuno Tripura ni artist rok no chuno bo hai ke lasi sungcha ke khaijak tong ha afro ke mani koi sa bachane kare biang thangbai ka fans rok video nai fro like kaisa rok khake simi fans ingya